Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тюменьре культурӑсен диалогӗ ятпа пӗрремӗш хут иртнӗ регионсем хушшинчи форума тӗрлӗ наци ывӑл-хӗрӗ пуҫтарӑнчӗ. Ӑна Чӑваш наци конгресӗ тата Паха тӗрӗ фирма пулӑшнипе Тюменьри ентешлӗх ыркӑмӑллӑх фончӗ йӗркеленӗ. Форум вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта Шупашкартан, Йошкар-Оларан, Саранскран килнӗ ӑстасем наци тумӗсен уйрӑмлӑхӗ ҫинчен каласа пачӗҫ. Кашни халӑхӑн ҫи-пуҫӗнче несӗлӗсен тӗнче курӑмӗ сӑнарланнӑ, эрешсен вырӑнӗпе пӗлтерӗшӗ пур. Ятарласа уҫнӑ куравра кашни палла, ҫӗвве тимлӗн сӑнаса тӗпчеме май пулчӗ. Ҫакӑн пек уяв пӗрремӗш регионсем хушшинче ирттерекен уява эпир Мордови, Саранск хулинчен, Йошкар-Ола, Мордва Республикинчен, Чӑваш Республикинчен килнӗ хӑнасем. Эпир халь тепӗр регионсем, Тюмень облаҫӗнчи регионсем пӗрле тӗл пулса ҫынсене, ачасене Пӗлтересшӗн, пирӗн халӑх пӗтмест, пирӗн халӑх кам вӑл? Пирӗн халӑх вӑл чӑваш, тутар, чечен, азербайджан, мария, мордва пур халӑх та. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн доценчӗ Зинаида Воронова хӑй тӑхӑннӑ костюм ҫинчен сехечӗ-сехечӗпе кӑсӑклӑ каласа пама пултарать. Хӗр тухья ҫийӗн, хӗрарӑм хушпу ҫийӗн тӑхӑннӑ йӑла-йӗрке калпакӗ Пӗр анатри районта кӑна сыхланса юлнӑскер хӑнана мӑнаҫлӑх кӳрсе ыттисенчен уйӑрса илме май парать. Зинаида Ивановнӑн Раҫҫейре пурӑнакан мӗнпур чӑвашсем патне ҫитсе хамӑр халӑхӑн пуян еткерлӗхӗ ҫинчен каласа парас килет. Тюмень ҫӗр вӑл старт пӗтӗм республикӑсене, пӗтӗм регионсене паракан старт. Тав паянхи кун ҫакӑн пек уява ертсе пыракан ентешлӗх ертӳҫне Павлов Алексей Викторовича, унӑн ҫумне Шатрашанова Валентина Геннадьевнӑна ҫакӑн пек пултаруллӑ та маттур ӗҫченсемпе кӑна эпир ҫакӑн пек йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑннӑ тумсене тата та ҫӳлерех ҫӗклеме пултаратпӑр. Хамӑр йӗри-тавра ҫакӑн пек мӗн пӗчӗкрен пӗчӗк ачасене хамӑр ҫумра умра пуҫтарса тӑрса вӗсене эпир ӳстерсе пыма пуҫтаратпӑр. Иртнӗлӗхе пӗлсе малашлӑх ҫинчен шухӑшлакан ашшӗ-амӑшӗ Зинаида Воронова калашле ывӑл-хӗрне ҫумӗнче тытса ӳстерсен анчах вӗсем хӑйсем мӗнле халӑх ачи иккенне пӗлсе, йӑхне хисеплесе нумай нациллӗ ҫӗршывра ыттисемпе туслӑ пурӑнмаллине ӑнланса ӳсӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Аксинья Усольцева, Семен Гринько.